Аиааира ду иадҳәаланы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа ирылагаанӡа амшын аԥшаҳәаҿы еизахьан имаҷымкәа ауааԥсыра. Зегьы аныҳәатә концерт иазыԥшын. Дара иазгәарҭон ари амш иамоу аҵак ду, дарбанзаалак ихамышҭыр шакәу, шаҟа ахә ҳараку иахьа иҳамоу аҭынчра. Я бы хотел от имени Союза офицеров Адлерского района города Сочи, от имени пенсионеров наших, милиционеров МВД СССР, я служил СССР, от имени жильцов моих ветеранов Чеченской Республики хочу поздравить с нашим великим праздником. Праздник всем одинаково великий. Поэтому хотел бы на сегодняшний день пожелать всем мирного неба. Самое главное на сегодняшний мирное небо. Крепкого кавказского здоровья, благополучия, удачи во всём. Хәыҷи-дуи агәалаҟазаара бзиа рыман, еидныҳәалон. Шәыдысныҳәалоит Аԥсны жәлар зегьы, Аԥсны иқәынхо, уи нахыҵгьы иқәынхо ажәларқәа зегьы абри Аиааира ду амш. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара бзиа, уаҳа аибашьра ҟамло Анцәа иҳирбааит, ҳхәыҷқәа зегьы ирызҳауа Анцәа убас иҟаиҵааит. Аконцерт даараӡа исгәаԥхоит, еиҳараӡак избанзар схәыҷы далахәуп убра. Ишәыдысныҳәалоит Аиааира ду амш. Аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа, акәашаратә ансамбльқәа, ахәыҷтәы ашәаҳәаратә студиақәа рааӡамҭацәа асценаҿы инарыгӡон зегьы еицырдыруа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалиааз ашәақәа. Ҳтәылауаа зегьы иргәаладыршәон Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аветеранцәа иаадырԥшыз агәымшәара. Аиааира амш иахьымӡаз, уи зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа ргәалашәара, егьырҭ абиԥарақәа рызнагара зегьы иаҳуалуп. Писем ещё не написанных сколько? Скажи, кукушка, пропой. В городе мне жить или на выселках, камнем лежать или гореть звездой, звездой. Аныҳәатә концерт 16 сааҭ рзы иалагеит. Араҟа иҳәатәуп аусмҩаԥгатә ишиашоу ицо ефирала ишдырбаз аԥсуа телехәаԥшцәа. Иара убас, амшын аԥшаҳәаҿы еиҿкаан Аҟәатәи ахәыҷтәы сахьаҭыхратә школи аҟазаратә школи рҵаҩцәа рсахьақәа рцәыргақәҵа. Урҭ русумҭақәа зегьы ирныԥшуан аныҳәа иунаҭо агәалаҟазаара бзиеи ааԥынра аԥхарреи. Аҟәа ақалақь Ахадара акультура аусбарҭа аиҳабы Наала Ҳашыг иазгәалҭеит, ас еиԥш иҟоу аныҳәа дуқәа разгәаҭара аҵак ду шамоу, уи ала изызҳауа аҿар аҿырԥштәы бзиа шыдҳарбо. Раԥхьаӡа иргыланы зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп. Иахьатәи амш, Аиааира ду амш, ара ҳабдуцәа, урҭ рабацәа ҳәа зегьы зхы зқәырҵаз, зыԥсадгьыл зыхьчаз зегьы рыхьӡ камшәарц ари есышықәса имҩаԥааго ныҳәоуп. Даҽазнык исҳәоит, зегьы ишәадныҳәалаз абри аныҳәа. Ҳара ақалақь Ахадара акультура усбарҭа, хаҭала акультура усбарҭа, иахьа имҩаԥаагоит, иахьа абра амшын аԥшаҳәаҿы аныҳәатә концерт. Аныҳәатә концерт аҿы иалахәуп ҳара ҳаԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа, иара убас ахәыҷтәы коллективқәа, ахореографиатә коллективқәа. Ашәақәа ишәаҳауа, иаҳдыруа ашәақәа роуп. Аибашьра иазку, аветеранцәа ирызку ашәақәа, сгәы иаанагоит аныҳәатә гәалаҟазаара зегьы ишәоуеит ҳәа. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иацҵо Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҿы еиҿкаан ахәыҷқәа рзы аинтерактивтә арлахҿыхратә программа. Уи мҩаԥыргон ахәыҷқәа еицырдыруа, бзиа ирбо аперсонажцәа: Золушка, Бэтмен, апринц. Ахәыҷқәа шәаҳәеит, икәашеит, ажәакала, активла аныҳәатә программа рхаладырхәт. Я вам предлагаю как следует размяться. Вы все умеете танцевать, верно? А любите ли вы танцевать? Но я думаю, наши танцы будут непростые. Наши танцы будут с очень сложными заданиями. Вы же у нас храбрые детишки. А кто-нибудь из вас вообще чего-нибудь боится? Нет? Ну тогда, я думаю, наша Золушка подготовила для нас потрясающий танец. Вы готовы его услышать? Показали росточки. А потом все вместе вот так прыгаем и кричим: «Пиу-пиу-пиу-пиу-пиу», и кружимся вокруг себя. Вот так, отлично. Всем понятно, ребятки? Молодцы. А теперь Шьазина Ханагәыаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.